Makeup the rally ningishi masod mingai ina aja hida dang ning dak lehi iwi kamashung iwi sagate iwi ktiam wang maning lak mane kada da rirawi lu kamashan jina ili hokui milaga rirawi pau kapaji ashok khawai aw lu kamashan ji phongshok khawai wang iling ning khang sak nek ji hi makeup da hangai kakhneli Theological Forum Bashili Landing Shie. Higada Saga Atamliva Rar Kame, Mature Sakame, Hatai Kame to take me Mina, Ning Sanijava, Mapung Pameri the Shisange. Pili la Shisang Lagin hit than Ning Sak the Clay Wang, Ningishi, Pongshok the Lay. Yes, I say. Sakvava Masod la Kiala no we sere. No we Mangali. Ra rang ning haire roho iwi khangazan iwi magatuk nana theye khalumashan milo nowi mangla ga tharawi pangshap khang rumsang milo da sayasaye ngana gi daklei to ngali la ra nana nowi mangla ga tharajina uglungli matui mida roho mangla rin phekar akham anglala karga khuya jimik sho ngathorla khang sang sak milo gi hi Yeshu Krista na ming sing da sayak sai. Amen. Aring thor hi iwing so now khani tangkhul ma khning radale in ani khni li welcome sao kingai. This morning I want to specially welcome two of my friends, Adzo and Melo. Could you please stand up? Gadong na pangpe mi se ani khni li. Okay. Thank you. Azo hi chagasang naune ala MTH sadale missions li akabajin lahu meloje ahi Arunachal naune ahi New Testament li MTH sadale. Thank you for being here. I pray that God would use you. And today I am going to speak on the topic of unity. And it is my prayer that even as you continue your ministry, that God would use you as His instrument of unity wherever you are, be it in your family, be it in your society, in your church. May you be an instrument of peace. Paul says that we have been given the message of reconciliation. And may you continue to not just preach that, but also live that out. God bless you. Thank you for being here. Aja itumna ogatwili yangaka La talakin sa kayo sa dada. Ada kakay katek mang, rai kasa, mamashit katay, kang sa umang, ada tay kwe. Yang sa jaga ajo Ukraine na Russia we, rai kasa, India na Pakistan. Ada katek kakay mang oktwili nga ka. Itum may context li yang sa jaga, naga miyur Khokha masatay la, itum zatale. Juitung li, Nganai meeting sa jaga itum Tangkhul we context li church macha khui thaila ishi ashi na wa north ne na wa south ne na wa TNBC ne na wa DPC ne da ngakai lega leidak leya kha nganai me da khuyung se jaga ram church Khokha ma sa thaila ngakai ga jam lega leidak le shimkhur liang se jaga na tum ka cha wa shimkhur thai le ra na i wi shimkhur kya khamshit ta kya khalish ta okthing rok tale Kada hida da ngakai da kleji yang lagai tumna pang tada jijil laga paila ke na hang bai as jiba jiba awangani ne ashina ne da pang jijil laga hang rok bai ka matai la ke na aring a tour we message li in a focus sa ngai na ba mili pang jijil laga mi wi khangwi society wi church wi kathana bing wi maka kasung Khokha masa ka thei jili pang jijil laga khlei ba maning la kha na iwi mirin li yang laga Iwi shimkhurli na ina iwi khangshik na kaharaina prevo wi khangshik chinaung rawi khangshik na ina rawi khangshik chi ka thali do ji question sang sak ngai Psalm 133 pa mere Khokha kasawi khamatha Khokha kasawi sokhami matha lagena lasem kapi gai rawi tuine
How good and pleasant it is when brothers live together in unity. How good and pleasant it is when brothers live together in unity. Chinaw nga ra shimkhur Khokha sa laga leishing rok laga nga chamtham akhasa da ring khang rumji kya kha khamatha kya kha kapha oto. Hili shi jindak le tu yar khamatha chung jang dale. Yanglo behold da jang chepsi tu liba. Thada theipa pha ga jimaning la ka rana itumli theng sa khangai. Rana itumli mikumo bingli sem khwe laga ana ji thei dak le yanglo na thum ring dale laga Khokha sa da ring dak le hi Khokha sa da khring hi kya kha khamatha kya kha kapha oto da rana itumli ji laga hangmi dak le ne. Matai lagi ne hili tu yar kani shi dak le good kala pleasant tu yar kani shi dale. Good chiga tada khamatha jawruli pleasant dile tada khamatha jawruli ka hili thukmei da payang ka ba aniu khakrati kya da pi haidale good kji hi rana og thui gazing ram semai laga awi them sak mathala ge na semai laga niang ongla ge na as phala ge ri da gangjili chikjin ni jimo good kji tu yar hi rana semai laga on a purpose le lagi na sem hai laga ana phala khai re ida ka paning chili good ki chili khang ni je taka mai na Khokha ka sai la rana awi purpose le lagi na awi ningrin le lagi na ana sem ka sok ne awi ningwi na khra ne Khokha ka sai ana phalak ina ka sem ne ka khneli pleasant jikawa tada tu yashi jindak le hi matai lagi na David and Jonathan we commissioned express agwai David and Jonathan he ngasot now commissioned wing jaili ka shung li jangi je in 2 Samuel verse 1 chapter 1 verse 22 li payang ka ani khini we commissioned ti ta bi haidale ani khini hi kathili la kharengli la mang pak mani je ani khini hi ngasoi ka ani khini hi mashit ta ringai ka ba khalangli la ani na thak mei je kala shankhlil anikni na pangmei da hangai anikni wi khamashitwi pangshap khamashitwi khamatha ka sungdi Khokha ka sahi cha khamatha e cha ka sungai rivra we na khrane rivra na ka sem lakho rivra na purpose lai lakin itumli thekhui nga sakai lak ina rivra na itumli ring khwilo he the ring shok lo da chi khami lakho Psalm 133 hi David na kakbi ne da kathiambing na hanga jang David we mirinli tum ne yanga kawa ana Psalm ga bidak le hi thaka Jonathan anikni we khamshit we na ka shokla Jonathan anikni we khamshit ka ka sungji phongshok khawai chi we experience na ka biga or chimani nga ka David na ka bidak le awi mirin awi naw ngrabing shimkhurli khangamu khangashaw khanga kai chung na da shokhaw da Khokha ka sa jim le thu da chiwi ning ka chang chiwi ka hau ka biga da la machuk bai David wi mirin awi chinaw ngara awi shimkhur mirin itum na teiser awi naw kharara Amnon na azar shokranli phasa khui miaw de repsa miaw de Tamarli repsa mi khaine Amnon na Chena Tamarwi Amevu Absalom na Malung vat na hauda Ning ka khaji au uklungli romti thai laga atam ka chang rai laga atam ka cha khara tam saran Chata dawe Chak ka khada chinawngra okthui jine Absalom na ungbam khongji alima mi sala la an khwingai na hauda pangshap si jin laga abawa wi na pai khwira da sa laga abawu raimi na awi raimi nga tak laga nga mu laga Absalom ni sa ta tawde abawu ka phaning ka kai ka chot hang vaim ne ni je khi wan le je ka wa David na Absalom ni le shila gi je Naomi ra Adoni janala ungbam khongje an khwingai hauda alima mi sala la an khwingai hauda an nga pai phira da sa laga ka David na Solomon li na na aunga sarko da so mi hau Solomon aunga thui phunga haina Adoni jahi khangachi hang vaim le thuije David wishim khur chak ka chot ka chang tada
ngapfung yang laga mga shik thai la yui ka shi yang ka shi chung la ke na pui thu pem tai laga oi mirin experience ha laga khokha ka sa ji ning chang na haw da ka bi hai de la se mi ji wai na ka bi hai de da la phaning bai na iwi mirin iwi shim gor ka da ring da le do ka ji ari atami tharan ada machuk khui machuk na sak ngai machuk yang sak ngai Tangkhul we movie phaula ka hai classic chawrele ramcho ramrin wila ada avu mikchar jeli thadam thala ge na bi hai chinaung ra ngap yang hauda avu mikchar ka theng ma wai chinaung ra ma mashit khui the avu mikchar ka theng ma wai avu na char ta da le ka rana ka da ni yang ung ro do na iwi mirin chimkhuri mirin society wi mirin church wi mirin ji ka da ring da le do na iwi mirin li yang jang laga ring machuk yang sagai proverbs li khokha ka sawi maram ni mathala ge na bi hai da le proverbs 15 li la proverbs 15 verse 17 proverbs 17 verse 1 li le da bi hai chai khangai na wi khamorna na wi ning na chai khangai ada puiti table puiti ngi na hai laga chai laga kharing khokha ga sama leila pamgi gi bali ba champat ina cham salala champut mang champat ina legi shi pui laga chingri gai pui laga kharing na chong mei ji ko na thum chimkhur table akli pasang khungrum laga tada iwi shimkhur kya kam shit le do iwi shimkhur legi shi kya khale le do da mum chukla lam thei mane ka iwi shimkhur li personally imara khali tada sa shai khangai ngai tada shai ka pha hanyur chung ga hai laga iwi ningli as iwi shimkhur hi legi shi khokha ka sa ninga ka sa hi matai mai sanin jaba tada ning sa jala ke na phning khuing vai na thum mirin li jada phning khui mangwa do khokha ka sai ba ning chang pai la khaya ning chang ngi la khaya rana la hiwa ning chang lo hiwa khui lo da sem la khai chi chi mi da klei tam ji de klei so khami ka khala ge verse 2 li ga adam saran it is like a precious oil poured down on the head running down on the beard running down on Aaron's beard down upon the collar of his robes ngnam ga pha aman ka sagathau Aaron wi kuili nyomi laga kui mangli maning laka awi mor hali ta laga mor hali ka tang mang maning laka awi pohon lila longa da aman ka sagathau ni je aman ka sagathau ji chaka the longa da jiga bu pui ga thu pem ga thu wi amune ka sagathau ga thani je I cham cham gai thau maning mane Rana Aaron li thau nyau khami hi nyau mi papa ji maning mane ka awi purpose leo da awi kharin leo da awi instruments ada sijin khwai da rana thau nyau khami ne khokha ka sai la ji thai ji mo rawi purpose le laga rawi khamatha rawi le ga shi ji phongshok khwai rana khokha ka sai le khang sak ni ji mo ji ka awi purpose ka le ne wo nana ningjang ka khuilo maning jang ka masalo ta khang maning mane ka hiwa rana saklak ina nyau khami thau ka thane diamond we aman ka sakhi rare sala hoda masam phang tu ta ka sakne tagamena khokha ka sai le iba sakla ga khue yang laga og thuili masam phang tu yang laga chimkhuli lamale society li lamale church li lamale sakla khauda rana masomi ka rana malumashan mi ka wa makhui ka pai thada khale ot yura kane verse 3 li gada adam saran here behind le it is as if the dew of Hermon were falling on Mount Zion for there the Lord bestows his blessings even life forevermore it is as if the dew of Hermon were falling on Mount Zion for there the Lord bestows his blessings even life forevermore Mount Hermon we ina longada ignira Mount Hermon hi
บอมจิลิกจุยไม่ทุยก็จะกระพงนี่เจจุยเขาเดอพามลักจุ้งก็ได้อีกมือรื้อลักจุ้งก็ได้จิงรถลักจุ้งก็ซ้ำกระพังกระพงนี่จะมั้งกระพงวีอาจิงลีเลยเดอร์เคลบอมบิงจีอีกมือรื้อดาวเดอกระจิงรถเดอแต่มาทลากันนะเขาทิ้งรองพอแล้วก็นิ่มชิมรีนะยังไงล่ะใครบอมนี่เจมาวน์ฮาร์มันวีกระพงเจชีวีตาดักเลยอีกนิรจีจิมังลีกตังมันยิ่งละคือมาวน์ไซน์ที่เยรูซาเล็มในกลางเนี่ยเยรูซาเล็มมาแทงเจงกับไอ้คิดขมไม่เคลียร์ซัมเมอร์ลีกจิงลำท่าดมารออีกนิรลำท่าดมาตามนี่จิโมจิท้าวดาอวโคลำท่าดมาชกมันนี่เจเยรูซาเล็มเลยว่ะคือลากบีมีนกลางนะว่ะโคกกษาฮิว่ะมาวน์ไซน์วีอีกนิรจีsorry Mount Hermon วิอีกนิรจี Mount Zion ลีลงดาวลกะอีกนิรจีลงกะดาววางไงนะเทงเจงกะให้จียิงสักลกะโคอวันชกสักลกะเทงมาทลากินะนิมชิมรีเอ็นะเลสลากินะพอร์กังสักกะทานี่เจจักมาทาดอนสักชะเบจนี่ถ้าดมาจุกยังละเนออีวิชิมคูร์อิทุมุย church อิทุมุย society ฮีจิงรีกายก็เลยกชีจินเบมเอานี่จะว่าแก่ขมทาร์โดโคกษาก็เจ้าอีกขังจันนี่ละข้างคุยงรกสังวิกให้ละย้อนให้ละเพียวมิงรกแล้วก็เลยชีรีโคกษาแต่ยังกษาแต่จัดนี่จะว่าอกทุยที่แต่ริงพาลาใครบัมโอนเอาเลยมาแต่ละกันฮิลีตุยาร์อินอาริฮังไงมาวนไซน์จิลีเอ็มฟาไซส์ไงมาวนไซน์ฮีคิดว่าฮังเอาคือจิก็มาวนไซน์ฮีคิดว่าฮิลิชิจินเอาคือจิก็ว่า Mount Zion Jerusalem ฮี spiritual center เนี่ย religious center เนี่ย Jerusalem ลี temple เคลวิวังไงนะจิฮุจินเอาบิงฮีอับบัมเงเต้เงตาเดเลเซียร์สาลละพันิดขราจำสารันมาไต่ลากินะ Passover ขราจำสารัน Jerusalem ลีราลกะรักโฮโรมิจุโมอะตุมจีช่างไม่สาลไปจำสาลไปเงเต้เงตาเดเลเซียร์สายจละอะตุมมีรินเงเต้สายจละโจ Passover ไรร์โคเยรูซาเล็มนี่ว่าเสียแต่เยรูซาเล็มนี่จันราลกะจิลิวาลกะโคกษาแต่ริราลีวามโซจิกดีเจริราลีเสียว่าสักคุยเจจิตากำไม่นะโคกกษาฮีกิลีอินหางข้างไงนะว่าโคกกษาฮีมังลารินเนี่ยมังลารินอักจังเนี่ยชิดกษังเวนะคราเนี่ยเนออีน่ะอีวิชิมกุฮีโคกสังสักไงอีชากโตอีจินังราลีอีเลชิเทงไงเดยังไงนะหดนาละอีวิยูร์นากามิยูร์ฮีโคกสังสักไงเดยังไงนะหดนาละตังคุลงพุยังไงเลยเด็กเลยฮีโคกสังไงเดยังไงนะหดนาละมังลารินมาเลยทุรกว่าชิดกษังมาเลยทุรกว่าอบองมาเลยมันเนี่ยอบองมาเลยมันเนี่ยจิชูคริสต์ลีขังสุนมันยิ่งละจิชูคริสต์ลีชิดกษังมันยิ่งละโคกสักเอาไว้อบองมาเลยมันเนี่ยบิลลี่กราฮัมไหนจะด่างไงmarriage ลีมีรินชิมบันรุษฮิลีมีขณีชักซาเลละมีกทุ่มเลยจมั้งอับเรวอักฮาระก็เลยริราลีเงินไหนไม่เคอันนี้ขณีเลยชิเทมีระมาชงมีระริรามันก็จังจีว่าโคกกษาเลยก็ชิมเลยมันเนี่ยอีทุ่มอาริงทัวร์อีเลจังเด้อโคกกษาวิเพการคุยง่ายเดเลยคือว่าก็เลยโคกกษาวิโซคมีลูกขมาชันริราวิเด็กขมาได้โซคมีจีสัมพังง่ายเดเลยคือว่าจิชูคริสต์ลีชิดสังเสจิชูคริสต์ลีชิดสังไม่เสจิชูคริสต์ลีเงินไหนไม่เสจิตาคือว่าริราวิโซคมีโคกกษาจิละสัมพังเรื่องก็จะฮีชิดสังไง Revelation ลีอีทุมนักปาจัมสารันริรานะจอห์นลีเอาวิวิชั่นมีละก็ก็จริงเรามีพิกเจอร์ก็ที่จีก็ถักเลยจีก็ว่ามีโอกทุยถ้าเด้อเงยเงยตาเด้อก็จิกละก็เจอละทุยละเงยเงยตาเด้อมาถึงรกละก็จิชูคริสต์วิอุงบัมคงวิงเลมลีอาจิงจิลีก็โต้งะมาสวดจิกัดละก็โคกษาเด้อจอห์นนี่จิเทโคกษาเฮริราวินคราลาเกริราวิเปอร์เพสลาเกริราวินิงก็จังละโคก็เลยฮิลิโซคมีริงกับผ้าก็จุ้งก็เลยโคก็จะฮีเอาริงตัวหางไงไป
Bible tam nào cái chúng cái cá ta léo đó cái lấy Bible tam nào khăng sau đó khăn áo lên là hàng ngày chứ yang cái đó Tangkhul li cái church li cái khăng cái lấy cái gì mà lấy cái thế phiêu mi cái thế mà cái lấy khi nó bụi tiếng hay đấy itum li rana hồ đặc lấy azu ốc thoát ili rana itum li hồ đặc lấy itum mi calling Khokha sa cái vai Paul li hàng ngày thada Paul na hàng ngày thada we have the message of reconciliation rana itum li khop khawai rana itum li Khokha sa khawai message miracle itum na khung ngai salabai association ngai salabai no we school of thought katiau khung dei le salabai khajina kham tai maning mane khachi Christo lungli Khokha sa da itum od manga khing room se raw we pau ga phaji thada tui mai na khang maning la ka ring shok lak se ge hi angai sai ko really raw lukhamashan ta shu mirno ning shere